warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ard wa ja'alaz zulumati wan nur, summal lazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwallazi khalaqakum min tinin summa qada ajala, wa ajalun musamman, wa innahu antum tamtarun. Amma ba'du, tidak kito panjangkan mukadimah. Yang kami hormati tentunya para pemuka masyarakat Kalumbuak, Kalumbu. Maaf, Pak Utar, kurang pas apo nyabuik, Pak. Selanjutnya, tokoh-tokoh masyarakat, para pemuka adat, pemuka agama, khusus kepada para pengurus pembangunan Surau Kapu Musala Istiqomah, Kota Padang. Bapak Ibu jemaah yang kami hormati, bersyukur tentunya kewajiban kito, Bapak Ibu, sebagai makhluk yang dijadikan oleh Allah. Tentu berkewajiban kita bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Salawat beriring dengan salam yang mengandung kemuliaan dunia dan akhirat, samo kito hadiahkan kepada arwah junjungan kito, yaitunyo Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halal artinyo baiak, buliah juo dikatokan barasiah. Bi artinyo batamu atau dengan. Jadi, halal bihalal, bukan bil halal, bihalal. Artinyo adalah batamunyo masyarakat yang lah barasiah, yang lah, baso awak tu je lah, agak, Pak. Oh, Pak, ambo baso Piaman je, je. Amai-amai dia ngerti tu. Amak-amak ambo paham. Baso Piaman paham. Ya, tadi Pak Mukhtar baso Indonesia kan. Tibo di ambo baso Minang jo tadanga dek Pak. Ah, itu rancak ditanyo dulu. Ado dunsanak nan indak mangarati baso Minang? Anak nan indak mangarati, ya pulanglah lai. Lai talok mangaji lagi 9.30, Bapak Ibu? Hanyo kalau maago ko murah-murah, Pak. Awak maago kan, diago lo kecek doleh tu ndak mungkin. Talok ke jam 10 ah. Ke jam 11 talok. Ke jam 12 talok. Di ambo indak. Oke. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahasiban nas ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kato Allah dalam Al-Quran, adokoh manusia itu menyangka apabila mereka telah beriman, ahasiban nasu ay yutraku an yaqulu amanna. Bilo mereka telah beriman, apakah nyo manyangko akan dibiarkan sajo oleh Allah? Wa hum la yuftanun, padahal mereka akan diuji oleh la ilaha. Jadi, kalau kemarin kito lah puaso, Pak Tongku, kito lah berzakat, kito lah sadokah, kito lah umrah, bahkan dunsanak ambo ado nan lah naiak haji, bahkan ado nan lah manamatkan Al-Quranul Karim salamo Ramadan. Tapi jan tanang sakali, Bapak Ibu. Awak akan diuji oleh Allah. Iko pasti ko, Pak Mukhtar. Ndak baetong kami nan mudo, apak-apak nan tuo, amak-amak tu lah 70 umua. Bantuak ko ndak lamo dah bantuak urang Kalumbuak ko lai. Maaf, sanak. Nan ka lamo ge umua tu, mamak ambo dari suduik tu lah bara umua kati tu. Bara umua mak ni, Mak? 25 bagak. 25 bagak tu dibawa babini ciek lai. Oke. Lah, kito liek, Bapak Ibu. Jadi, kini kito lah barasia. Kito lah baramal saleh. Kito lah bertaubat salamo Ramadan. Kito lah zikir, kito lah tahlil, kito lah tasbih, kito lah puasa, kito sudah tarawih, bahkan ado yang manamaikkan Quran salamo Ramadan. Tapi sabanyak apapun amal kito, Bapak Ibu, kito belum bisa diterima sebelum kito diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang kan banyak urang bebo batanyo lah sumbayang, urang lah bapak haji kanyo, urang lah babu haji, baibu umrah. Pulang umrah, baibu umrah tu urang siko. Pulang umrah, oh, pak umrah mano tu? Ini sanak ambo jan tanang sakali awak. Sabalum tibo beko ujian dari Allah. Apo ujiannyo, Tangku? Samakin tinggi keimanan seseorang, samakin kuat ketakwaan kita, samakin barek ujian dari sana. Jadi, kalau diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan apa? Dengan apo diuji Allah, Tangku? Dengan profesi awak. Awak urang kayo, jo kekayaan diuji oleh Allah. Awak urang bapangkek, jo pangkek diuji dek Allah. Cek awak sanang jadi urang kayo, ndak sanang, kan, Bu? Jadi urang bapangkek, tanyo Buya Mahyeldi, Pak. Cubolah, sanang, Buya. Kok tibo siko sudah sanang jadi gubernur, payah. Lalok saketek barawak, Bu. Jokowi bari foto jadi presiden, alah kuruih kini nampak dia. Iyo lah, Bang. Tu fakta, caliak lah. Kama pai lah model macam ni. Awak ibo jo ado gaek tu. Bara manga. Jadi presiden. Iyo nyo ndak tahu maksud jadi presiden tu payah. Jadi gubernur payah. Jadi presiden payah. Jadi bupati, wali kota payah. Nan sanang jadi apo ko? Nan sanang tu jadi urang yang malaksanakan nan diperintah Allah dan maninggalkan nan dilarang oleh la ilaha. Mangarajo nan disuruah Allah tu sanang badan lo. Nyaman perasaan. Ndak picayo uji dek Ibu. Dan mangarajokan nan dilarang Allah, pusiang. Kito caliak duo pakarjaan, ciek disuruah dek Allah, ciek dilarang dek Allah. Tauji dulu. Kalau basadakah tu disuruah dek Allah tu ditagah? Disuruah. Cubo ambo tanyo dunsanak, sudah basadakah itu ati wak sanang apo rusuah? Ah, tando diridoi Allah. Kalau mancilap, mancilap tu ibu. Mancilap tu mancilok. Ah, tu bahaso kami nan di Indonesia mancilap namonyo. Ah, mancilap. Disuruah dek Allah mancilok tu ditagah. Ah, cubolah, sudah maliang, sudah mancilok tu, parasaan wak sanang apo rusuah? Tando rusuah ado, Bu. Satiok urang sudah mancilok, pasti lari, Pak. Tando rusuah tu. Cubolah sudah mancilok, ndak lari, ndak mati dulu. Itu tando payah. Jadi, kenapa rusuah sudah mancilok? Kenapa rusuah sudah maliang? Kenapa rusuah sudah gunjiang? Kenapa rusuah sudah berzina? Karena dilarang oleh Allah. Tapi, Bu, 45 juta pitih wak, Bu, untuak ka Makkah. 60 kini batambah lo, jika baongkoh lai. Makkah. Pi umrah patang ko wakatu sabalun Covid 28 juta, kini 33 juta lai. Ka Makkah ongkoh 40 juta, kini tambah 5 juta, 55 juta kini lai. Abih pitih awak tu sangat, biar aja abih 50 juta, 40 juta, tapi baliak di Makkah, sakik ati awak, gusuah awak ka Makkah tu, apo sanang hati awak? Lah abih pitih sanang hati. Kenapa? Tando karajo diridoi oleh la ilaha. Jadi rumus bahagia di dunia ko murah sabananyo, Bang. Ndak kayo doh, ndak pangkek tinggi doh, ndak gagah model ambo ko nah, ndak usah. Ambo kan tamasuak agak gagah juo dek Apak. Iyo, tamasuak je gagah bana indak. Jadi, untuk mencapai fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, apakah kekayaan? Tidak. Apakah pangkek? Tidak. Apakah populer? Tidak. Apa yang bisa membuat manusia fid dunya hasanah, sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah, bahagianyo di dunia, bahagia lo nyo di akhirat. Apo nan bisa mambuek itu tangguah? Yaitunyo kedekatan, ketakwaan, keimanan kapado Allah Subhanahu. Kironyo tu sanak ya, makin dakek awak jo Tuhan ko, makin sanang pangana awak. Tu rasio e, Pak, urang dulu tu mako sudah sumbayang berzikir. Lai tadanga sinan, Bu? Sinan lai tadanga? Lah model ko urang lalok lo ibo awak dek. Nyo lah mulai lalok Pak Utara tu, awak basusulah tadanga dari surau. Ah, tu mako ibo lo lagi lah jan sabaleh. Yo, di urang rumah tu yo. Tadi lah di sini dek Pak anu, dek Pak Ketua. Apo tadi tu? RW, nan rumah aja. Kan nan rumah kan sabuik, eh. Ambo takana dek ambo urang rumah tu kok nyo lah ka mulai lalok. Ah, tu tadanga dek musala Istiqamah basorak-sorak. Nyo ndak kaji tadanga dek ambo nyo basorak, basorak sajo, eh. Ah, tu mako ambo atak sakali lah, lalok bana mako pakai minum ya. Ah, itu rasio, Bapak Ibu. Rasio dunsanak awak, anduang awak, nenek awak, kakek awak dulu, sumbayang tu lamo. Sudah, "Assalamualaikum warahmatullah. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Assalamualaikum warahmatullah." Anu istighfar dulu. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Baco Alam Antassalam, baco Ayat Kursi, baco Fatihah, baco Ila Hukum, Inna Dina, Tulijul Laila, sampai Ilahi Rabbana Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali, tambah lo La ilaha illallah 100 kali. Lah sudah itu, Pak, nyo berdoa. Dah tu sumbayang sunat lo. Beda. Dunsanak awak kini ndak? Assalamualaikum warahmatullah. Lari, eh. Lari, eh. Malaikat tacangang lo, kamang, cik malaikat. Kalau iyo, ambo raso malaikat sa tacangang. Kama wang patang sudah sumbayang lari lo, wang. Yo, kok tasasak tacirik mungkin. Tu cek malaikat, sudah sumbayang jo tacirik. Iyo, sudah sumbayang lah sah, man. Pi ka basobok jo gubernur lamo tan. Ko jo Tuhan. Kadang-kadang imam memang dek tu. Ado imam ni, assalamualaikum, atau mancaliak ka balakang nampak, nampak tu ngunyah duo kali. Ngunyah lagi lah. Ado hadisnyo tu, Rasulullah setelah salam memang menghadap ke jamaah, tapi mancaliak sia nan indak tibo. Ah, bila mah Umar, mana Umar? Model tu, kalau imam ini dah, dia lagi mancaliak lah kadang-kadang, eh. Ah, tu dia ngunyah yang pada Mandadaguik duo kali je. Ah, tu tagak je. Ah, yalah, sakik baca. Tak model itu lah, Pak. Sudah sumbayang tu ajak masyarakat, ajak makmum tahmid, tasbih, takbir, tahlil. Itu apa itu, Tuanku? Ndak ado Nabi mambuek, Tuanku. Bukan Nabi ndak mambuek, manyuruah, manganjurkan Allah dan Rasul-Nya, manyuruahkan kito supayo banyak zikir. Ya ayyuhalladzina amanu uzkurullah. Banyak sabuik nampak dalam Quran. Wahai orang yang beriman, uzkurullah. Sabuik-sabuik Allah acok-acok. Ini maleh. Kini, Pak, di Kota Padang ko bisa dietong jo jari jo nyo lai musajik nan tadanga dek awak, la ilaha illallah. Sudah sumbayang tu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Musajik Baiturrahmah je, Pak. Ambo wirid di Baiturrahmah tu satiok Jumat pagi, Pak. Ah, tetap tu, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sajik ma lai ko? Di Sajik Gerombong Basi. Alhamdulillah. Yo mantun, Bebo. Banyak kini ko, banyak urang nan maleh. Ndak amuah doa basamo lai doh. Abah ndak badoa basamo, Mam. Doa awak balain, kandak awak jo masarakaik. Masarakaik ndak ujan, awak ndak pandai. Asiang-asiang, eh, paja sakik lo, gitu jadi. Doa tu samo je nyo, Pak. Rabbana atina samo kandak awak. Rabbana zalamna, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama, sama. Rabbana atina sama, Rabbana zalamna anfusana samo kandak awak nyo. Tapi baa magak nyo tu ko. Kini lah banyak nan payah, Pak. Kini nan paliang manggarogoti bana ka Kota Padang ko, Pak, itunyo bid'ah-bid'ah. Nampak awak Maulid Nabi, bid'ah. Nampak awak Isra Mi'raj, bid'ah. Nabi ndak mambuek. Maulid Nabi, Nabi ndak mambuek. Mulah jo malatuih muncuang, katonyo. Jawab sudah, ndak mambuek baa Nabi diang. Tanyo urang kayak aja naniang je, Pak. Kadang diundang lu sutek tu tibo siko ko, Pak. Ah, tibo siko dikecek ni sagalo amal awak bid'ah. Awak kadang mancelebean niang je. Jan naniang jo kalau tibo sutek tu, muluik haram. Mansadakah urang mati, ndak sampai. Mandoa-doa, ndak sampai. Ah, dikecek apo itu? Jawek mah. Taek. Tagak ke, caliak ke, paja lah. Paja ke lah. Iyo, awak lah payah baramal. Maulud Nabi tu sunnah. Apo dasar sunnah tu, Bu? Nabi maulid e, Pak, maulid e mangana ari lahianyo sakali saminggu. Ari apo Nabi lahia ni takana ari apo? Ari Senin. A nan dibuek dek Nabi tiok-tiok Sinayan, Mak? Iyo, puasa. Ditanyo dek sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa engkau puasa hari Senin, ya Rasulullah?" Kato Nabi, "Hari ini dilahirkan aku ke permukaan dunia. Maka aku bersyukur, aku nikmati, aku syukuri dengan ibadah." Itu nyo bapuaso aku satiok hari Sinayan. Eh, kami baka puaso lai kau, ya Muhammad. Hari Kamis, patang Kamis malam Jumat ini, seluruh ibadah salamo saminggu diangkek dek Allah ka ateh langik. Mako ambo pingin ibadah ambo nan paliang ateh tu puaso. Lai takana jo awak puaso lai. Lah 10 hari lo ndak puaso, ah. Sanayan, Salasa, Rabaa, Kamih, Jamaik. Sanayan, Salasa, Rabaa, Kamih, Jamaik, Satu, Akaik. Sanayan, Salasa. Ah, lah bara hari tu, lah 9 hari. Ah, bisuak 10 hari, buat bisuak apo hari? Ah, berarti iyolah 10 hari ndak puaso ibu kini ko nah. Bisuak mulailah puaso lai, Bu. Ado puaso anam gai urang siko. Oh, nak ka masuak sarugo iduik-iduik je lah siko. Kalau ado, Pak. Kami nan gagah-gagah mudo-mudo dah talok puaso anam, amai-amai talok puaso anam yo. Ah. Eh? Lah barayo tadi, jan panggak-panggak nak urang dah. Wak kayu nyabuik ka awak, maksudnyo puaso anam. Antiang lo dah sanak sagalo. Oh, puaso anam ke, Ustaz? Ndak baa doh, Bu. Manyabuik ibadah tu, ndak baa doh. Tujuannyo syiar supayo ditiru urang. Samo jo di Pariaman. Di Pariaman tu, Pak, kalau mancari sadakah, basoraan. Bagindo Sulaiman, 100.000. Apak kapalo sakolah Man Pulai Lubuak Basuang, 200.000. Kironyo baliau ko di kampuang ambo jadi kapalo sakolah. Ambo urang Agam, Pak. Sakolah ambo jugo di Agam. Ah, cuma ambo tinggal di Kota Pariaman. Bahaso ambo bukan bahaso Agam. Kalau Agam pakai men, Pak. Kalau minum tu, "Ndeh, tuanku, aia men yang ado yo." Aia men kecek. Men tu bahaso Padangnyo sajo. Aia men tu aia sajo. Kalau di tampek apak ko maja, aia men ndeh, Pak. Pak, aia men nan ado nyo, Pak, minumlah aia men ko, Pak. Ado minum je dah waktunyo, bismillah. Ah, lain dah bahaso, ya. Ah, tu bahaso Lubuak Basuang. Ah, basoraan tu, Pak. Kok pengurus musala Istiqamah, 50.000 rupiah. Basoraan itu bagus, niatnya untuk ditiru urang lain. Ah, dapek dek urang suuzan, ah, tu Pariaman, basorak-soraan, ria, bukan ria. Kalau untuak dipuji urang, iyo ria. Tapi kalau untuak ditiru urang, tambah pahalo, Pak. Ambo sadakah 100.000. Ah, beko mandanga ambo 100.000, ah, Pak ko sadakah lo 100.000, tampek lo pahalonyo ambo saparo. Karano ambo ditiru, eh. Ditiru, kalau di Pariaman tiru, siko tiru. Terus ketek beda, eh, bahaso Pariaman jo bahaso Padang. Kalau Pariaman, J, kalau siko, C. Iyo kan? Iyo ajo lah. Lah abih wakatu dah. Awak janji lagi 9.30 ajo, pokok ni labiah 11 wah. Ha. Kembali ka persoalan kito, bapak-bapak, ibu-ibu, mande-mande, dunsanak, para pemuka masyarakat yang kami hormati. Di tadi tu, Tuanku, kito akan malabiahkan ibadah daripado biasanya. Kalau sumbayang di Kolumbuak ko, Kota Padang ko, bara kali sahari samalam, Bu? Ndak takana lai doh. Barangkali kalau apak-apak asa takana, ibu-ibu ko acok lupo. Ibu barangkali sumbayang sahari samalam. Duo bara. Sajak bilo lo baubah ibu ka duo tu? Ah, limo, yo. Ah, limo, oke. Kini, Bu, tambah limo. Buek anam sudah ko lai. Jan limo kali limo se taruih, rugi awak. Samantaro awak tambah tuo, Pak. Ndak ado, kito mundur, kito maju. Kamarin 40, kini 41 umua lai. Patang ko 60, kini 61 umua lai. Nah lah habih. Patang ko 75 ko, kini 76 umua kito lai dunsanak. Maka, kalau bisa, ibadah kito tu prestasi volumenyo tu tambah. Kalau limo kali se samalam tu lah biasa. Ndak ada keistimewaan kita. Mako tambah jam 9 pagi, Bu. Apak lah karajo, atau lah pai manggaleh, anak lah pai sekolah. Alai, awak lah siap lo mamasak di dapua, lah sudah mandi. Ambiak badak kasa, badak bareh tu, Bu, ah. Ah, sudah mandi. Rindu ah itu kalabiahan itu. Ah, jan pai ka tampek tangga, Bu, asa bagunjiang jo nyo. Ah, kan nyo lah sudah masak kan pai ka kama ni. Dadi kopi bagalek iko. Iyo, ado bagalek sangga bela awak. Alek patang lai pai kau. Lai, liek cak rami, oi, alek rami bana di uni nyo. Camat ge tibo di uni, tapi sayang sakali di uni, samba ndak ado. Tu ibu-ibu model tu. Kalau kami laki-laki ndak makan kan, bagalek tu kami anyang aja, Bang. Biasa amak-amak pai baralek. Sajak di kamar tidua anak daro sampai ka samba, sampai ka pelaminan dinilai sadolah. Ah, kalau kami liek, caliak kamar anak daro kiro merah isi sadolah. Alah, punyo tu merah jo sado deko. Lai taun itu ndak babali tu itu, bautang. Banyak matan dasar ginjal itu banyak. Samba urang lah. Ah, apolai nampak urang pulai dinyo. Ah, pulai anak itu baa nampak dek kau suami. La ilaha illallah di kau. Urang Pariaman di kau pajapuik 50 juta. Iyo, iyo. Dek kau deh. Urang Piaman ko mahal, lah samo jo urang Padang tu, Bu. Yang main itu, kalau mamode ambo ko ndak bisa 10 juta kan. Tapi ndak usah, ambo lah, ambo lah rumah, Bu. Ah, kadang kan awak banyak sentimen. Ah, tu urang Piaman babali, bukan babali, Bu. Ambo patang, sabalum Ramadan, sambuik Ramadan acara di Maninjau. Kebetulan pas dakek rumah Datuak Parpatiah, Yus Datuak Parpatiah nan Sabatang bana. Namo kampuangnyo Sungai Batang tu, Pak Guru. Ah, di Sungai Batang. Ambo silaturahmi situ. Ah, jadi urang Pariaman, tahu lo nyo, urang Pariaman tu kan bukan bajua. Urang Pariaman tu tahu a nan ka tajadi. Kalau sudah babini tu, Pak, tu beban barek nan ka dijujuang. Kok rumah ka dikontrak, kok galeh ka dimodali, kok biaya hidup nan tinggi, maka dengan adonyo uang saku nan 150 juta, ah, barang lamak di bawah sajo pulai, pitih ado 100 juta siko. Ah, kontrak rumah 2 tahun dibayar. Galeh kurang, Bapak Ibu, ditambah kalau manggaleh awak. Alai tongko, oh, anak daro awak, beko ka pindah rumah, bali paragaik-paragaik sadolah, eh. Ado, itu kalabiahan urang Pariaman, diagiah minantu itu modal. Nah, kok ndak bakecekan urang Pariaman tu babali, ah, tu. Ah, urang Padang yo gratis yo. Nah, ado di siko mamurah-murah dapat, cuma kito harago je lah. Kalau dapat urang Pariaman babali ka 50 juta, hormati aja. Itu lo adaik kami, baa lai, kok ndak jan baumah ka Piaman. Maaf, Pak. Yo, awak kan repot lah awak. Oh, bajapuik-japuik, bawa ilang, bawa ilang, sagalo macam. Nah, hari ini ndak ado waktu itu di Tuanku. Kito hargo je lah adaik urang. Adaik awak diharagoi, adaik urang pasti diharagoi. Lah, kambali ka persoalan kito baliak, Bapak Ibu. Ah, tadi kaji ko, kito akan diuji oleh Allah. Urang kayo akan diuji dengan kekayaannya. Sia paliang kayo di ateh dunia, takana dek awak? Di ateh dunia, bukan di Padang. Kalau di Padang, dunsanak ambo paliang kayo, Basrizal Koto, Basrizal. Sabab pakai matahari di Bali, ba dek tu. Pas ko merek grill lah. Iyo. Matoari dulu tu, matoari gadang tu tulih. Kini ndak ado matoari doh, Basko tu tulih dah lai. Basko tu Bas Rizal, Basri Koto. Sanak ambo bae, suku Koto. Walaupun suku ambo ni, tapi nyo pokoknyo suku Koto lah. Kenapa ka Basko ni? Kan iyo Koto tu lah, Pak. Iyo, Pak, apo indak dek, Pak? Tapi ndak kayo kini, urang paliang kayo di dunia ko sia? Di takana ado, Pak? Iyo, Karun. Sampai ka Padang ko ado harato Karun ko. Pai awak lah ka rumah ngali-ngali caciang, ah, dapek ameh harato Karun namo dia ko. Iyo, Pak. Tapi, walaupun sekaya apapun si Karun, tapi Karun malarat, Bapak Ibu. Sengsara. Dia dimakan oleh bumi Allah. Dia diperlan, dia tidak punyo pakuburan. Inyo dalam bumi Allah, rangkah rumahnyo tu, Bapak Ibu, masuak ka dalam bumi Allah dengan keluarga-keluarga besarnya. Iko nasib Karun. Tu urang nan paliang kayo. Kalau urang nan paliang tinggi pangkek, dek dunia sampai-sampai manjadi Tuhan. Sia urang tu? Firaun, Pak. Sampai kini ado lo tu di kampuang ko Firaun. Agak karengkang, agak kurang aja, agak apa aja Firaun mah aja. Ambo di kampuang ambo ado Firaun tu surang iduik, yo kini, yo mirip aja Firaun. Firaun tu yo model tu bantuak muko. Bukan lah bongi Firaun tu di dalam Google, abah sobok nampak mancung itu aja. Alah, apa jalan tu, eh? Ah, ini Bapak Ibu yang berhormati, diuji oleh Allah. Jadi, orang kaya seperti Qarun ndak bisa diselamatkan oleh kekayaannya. Orang bapangkek tinggi seperti Fir'aun ndak bisa diselamatkan oleh pangkatnya. Dikironyo apo lai tangko? Amal soleh. Kerja dengan Allah salamo-lamo, satinggi-tinggi tabangnyo bangau, namun pulangnyo tetap ka kubangan juo, dunsanak. Salamo-lamo kito iduik, namun kito tetap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di dunia ko, Bapak Ibu, ndak ubahnyo kito bagaikan urang marantau lah kiro-kiro. Kalau marantau tu, Ibu-ibu, kalau pulang wajib babuah batih, bajalan babuah batih, malenggang buah tangan. Caliak di Ibu, urang kalau pulang dari Jakarta, a dibawa nampak Ibu? Dodol. Kalau pulang dari Medan, salak. Kalau pulang dari Padang, a dibawa urang? Lingkuang. Kalau pulang dari Pakanbaru, a dibawa? Nek, kalau pulang di dunia ka akhirat, awak bawa? Lamang apo? Lamang ado-ado je lamang. Manga lamang dibawa? Apo amak sabuik tadi tu? Oh, amal, batua tu. Lamang ge pangana. Iyo, tu makan je pangana ya. Oke, lah, jalan gitu, Tuanku. Nan ka dibawa ka akhirat. Kalau iko kito, Pak, baiak dunsanak ambo nan mudo-mudo, baiak nan tuo-tuo, apak-apak, amak-amak, mande-mande ambo semuanya, kito tidak akan lama lagi, Pak. Kalau zaman kini, Pak, 90 tahun, tu lah agak payah mancari urang itu, Pak. 80 tahun lah pikun, 70 tahun ndak ado baa-baa, tapi sudah kalau mangalir, Pak. Umua 60 tahun lah dipecat di negara tu, Pak. 60, 58 banti karajo lai. Pansiun namo e. Ah, jan magadak, jan mancalon jo anggota DPR gitu lai. Ado umua malai lah, pala tuo. Sunguik je lah ijau. Ah, mancalon lo, kok kami nan mudo-mudo ndak ado mancalon, ah, inyo lo mancalon lah gede. Ah, jadi apo step tu lah. Sial lo ka mamiliah angko yo. Nah, itu lai doh, Mak. Kalau lah 70, lah 60, ndak mancalon anggota DPR doh, ndak mancalon jadi desa itu lo. Mangano tu kok mancalon mati lai. Bilo wak mati. Mamak lah bara kini, Mak? Alah 70 ah. 20 ah. Mak jan bagarah lai, Mak. Bara umua Mamak kini? 60 ah baru. Ha, 3 tahun lai, Mak. 3 tahun lai maikuik sunnah Rasulullah. Lah 60, saba-saba, Mak, 3 tahun lai nyo, Mak, ha. Tu indak pasti tu doh, antah bisuak lai. Ndak dapek dah lewat umua tu doh, Pak. Ah, kalau seandainyo mamak ambo lah 60, kok seandainyo 80 umua, bara tahun lai tingga tu, sanak? Nyo lah 60, kok seandainyo 80, bara lai tingga tu dah? 20 lai nyo, Mak, kalau lai 80. Kalau 70, 10 lai tingga. Jan camek, Mak, baa lai. Mati tu ndak baa lai, Mak. Biaso mati tu. Tingga 10 tahun lai. Tahun, tahun, tahun. 9 tahun. Bara tingga lai? Satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan. Minggu, minggu, minggu. 3 minggu, bara tingga lai? Hari, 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 6 hari, bara tingga lai? Sahari samalam. Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Jan cameh lo, Mak, ndak baa lai doh. Ambo contohnyo, sajam tingga lai. Nik, nik, nik. 59 minik, bara tingga lai? Saminik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai dunsanak ambo, sadatiak ka pulang bapak jo mandeh. Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, neraka menunggu Anda. Jan murah-murah jo mati, Bapak Ibu. Kini kan banyak urang sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak ado, wirid ndak namuah tibo, ah, mati, eh. Inyo lo mati dulu. Manga namo, eh, cubolah nah. Sumbayang ndak ado. Puaso ndak sato. Basadakah sampai kariang, tibo kotak di muko 2.000, tolong bensin nyo. Ko parti-partian nyo tadi tu. Bara lah talok diamai-amai, kiro 2.000 di sini. 2.000 sadakah ka masuak sarugo lo rencana, yo. Batingkai-tingkai jo mamak situ. Tapi lah, Bapak, tadi pengurus pengajian suruah awak lah salasai. Cuma tingga maisi jurang lai, maisi ilmu lai. Kalau untuak fisik, ambo jo tadi kaji ambo masajik ni, Bapak Ibu. Kato ambo masajik tadi, ambo caliak di lua gerbang paga langkah-langkah. Tibo siko pakai iko rendo-rendo. Kiro lah lamo lah bahase. Kiro ambo caliak musala Istiqamah, kiro tu. Jadi, kalau jo pambangunannyo, jo fisiknyo, Bapak Ibu, lah mantap surau. Kalau musala lah masuak hebat musala, pakai AC lagi, sistemnyo bagus lagi, catnyo bagus, bangunnyo bagus. Cuma, ah, tingga nan ka diisi lai ko, nan ka diisi lai. Apo? Nyo dulu, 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 di siko, ah. Nyo dulu, dulu dibaco, lo cuki awak. Awak kan nyo itu sapu lo. Ah, nan ka diisi lai, Bapak Ibu, dado masarakaik awak lai. Baa sistem pangurus, baa caro maramian. Kalau ndak jo amuah do ketua rami, ado aka sudah balai. Sia nan ka masajik dapek pitih 50. Apo kok ndak malimpah beko dasar. Jo ambo-ambo ge bialah ka main lo. Tapi yo kalau 50 yo ndak ketua, ambiak oto je lah 300 ka main. Sopir lah 200, yo 50 mati. Rugi lah pokoknyo. Iyo, kalau ndak jo ambo atau cari donatur sudah kalau ndak jo ambo urang susah kan, eh, Pak. Kalau duo RW tu, duo RT. Duo RT tu, Pak, kalau ka surau, ambo raso sampai ka ateh raso panuah, Pak. Pak, kalau halal bihalal ko sabananyo mancakup saluruah lapisan masyarakat, Pak. Sabab kito halal bihalal ko sakali satahun, yo, Pak. Bulan katigo dak ado halal bihalal doh. Sakali satahun, yo, Pak, halal bihalal, basobok nan janiah, basobok nan barasiah, batemu dengan nan lah barasiah. Akhirnyo iko nan tibo nyo, adilah, kadih juo ko pado indak. Tapi tu katibo dak bisa sabanyak lo, yo. Iko ganti ketua dak baundang sakali dah. Nyo diagiah undangan, Pak Ketua, diagiah undangan lah kepada yang terhormat Uni Roy sarato laki. Terpanggil dibaco, "Bang, bang, jadi apa? Musala Istiqamah, undang, bang." Aku dah turun tangan apa anu, apa dah. Ibu, kena usah aja, bapak-bapak, ibu-ibu, malam besok kita halal bihalal. Mari kita semua ke masjid, ke musala ya. Aja cak-cak nak kalangai. Oh, duo ni kan. Jadi kalau urang tertulis, tangan ada Pak RT, RW, ada pengurus masajik, para tokoh-tokoh masyarakat, niniak mamak, nampak. Oh, iyo, ya kan? Indak sasorang aja, biar dia lah. Kalau tibo jo awak namo tu. Mudah-mudahan, oh, sudah ko hari nak ujan ni, Pak, eh. Rami awak, amin ya rabbal. Kalau kajian sakali sabulan nanti tu, Pak, Ibu. Ah, situlah kito maisi surau ko sabagai ketua tadi. Baa caro sistemnyo kito maramikan surau? Maramikan surau tu murah sabananyo, Ibu. Nyo maramikan surau ko di hati talatak. Kalau hati, kalau lai nyaman raso di musala ko dek awak, pado di rumah awak, sakik dikajanyo sumbayang mano, Pak. Akik kaki, eh. Abdullah bin Umi Maktum tu, Bapak Ibu, lumpuah, buto, dibae marangkak tu. Marangkak tu. Awak gadang incek mato. Sakali liau sajik, masuak mano lah. Hayya 'alas shalah. Lamuah pacah talingo di speaker, aja taruih je lah. Hayya 'alas shalah, dia taruih je. Anjing, urang siko. Awak nanti, Bapak Ibu, mau takuik, mau kok manyasal bisuak di akhirat. Di dunia ko nampak awak santai, mah. 60 tahun, 70 tahun tadi, ambo muko rumah ambo manga, Pak, yo. Kiro-kiro 55 lah umua tu. Mati, ambo tacengang je. Di umua innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pak Risman, ambo. Lah bapulang ka rahmatullah. Ado lo siko namo Risman. Iyo, bialah kau samo, kau mati iyo tu nyo. Ambo jo, heran, Pak. Segar bugar jo badannyo, Pak. Elok barasiah jani model awaknyo. Ah, tu pudu, eh. Alolah namo, eh, karajo malaikat. Mano tu tuo banyak ndak dibunuah, eh, dah. Mano tuo, eh, dah, nyamak betul, eh. Aku urang umua 55 dibanjunan, eh. Dan peringatan, Bapak. Ambo sampaian, kalau ado urang maningga di kampuang awak, sabananyo Tuhan maingek ka awak, masuak ka maningga tu. Ado kan di kaluarga ko maningga tu, ko, berarti Allah secara langsung maingek ka seluruh masyarakat kaluarga ko, supayo awak ingek, awak juo akan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah, kembali ka persoalan kito baliak, dunsanak ambo hormati, yaitunyo kito akan diuji oleh Allah. Ujian Allah itu sesuai dengan profesi kito. Kito urang kayo diuji dek Allah jo panceke sampili kaliang kajai malapie. Tahu nggak sih kok kajai itu? Samo baso awak lah. Awak samo urang Minang samo, Pak. Kajai, ado ciek lai di Piaman jaguang ge namo. Jaguang ko paso kritis ko dah. Kalau lah jaguang ko urang lah babayo. Baa jaguang, jaguang dimakan e kini, pagi kalua jaguang makan lo liak. Astagfirullah. Tu jaguang namo itu di kampuang kami. Tu kalau siko paham juo tu. Panceke. Kalau Rasulullah, "Al-bakhilu la yadkhulul jannah." Orang panceke takkan pernah mencium baunya surga, ndak akan pernah masuk sarugo. Ndak elok ceke tu. Dek ceke ko dek kayo tu ceke. Dek nyo kayo tu mako baceke. Nyo kalau pitih sajuta, dek ge 500, 500 lai. Nyo urang kayo ko sebagian, bukan semuanya. Sebagian urang kayo ko nyo batambah jo dek. Dari sajuta nak 2 juta. Dapek Honda nak oto, dapek oto nak bali oto maha, dapek oto maha nak bali gunuang lai, dapek gunuang sawit dibali lai, dapek sawit kapa dibali lai, sudah tu pulau Sumatera dibali lai, dah tu bali ka bali, mati. Itu kan sudah itu, Pak. Ujuang jalan kito tu mati, urang kayo mati, urang miskin mati. Ado lagu terkenal, urang kaya mati, urang miskin mati. Kalau iko urang Kalumbuak, ndak ado kalabo ke, dia kalau. Satu taun liak, abih wak salah tu dia kalau. Ambo, model ambo ko, walaupun mudo nak, ndak lamo. Paliang-paliang model ambo ko, buat, satu taun liak mati lo ambo deh. Yo kan paliang-paliang yo, Pak, ndak pasti, ya. Lah, jadi apo yang harus kito siapkan, Tuanku? Sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat. Kullu bani Adam khata wa khairu khata'ina tawwabina. Seluruh anak cucu Adam tu punyo doso. Saelok-elok urang badoso adalah urang yang bertaubat. Kito ndak badoso doh, Pak. Ndak ado doh gadiang nan indak ratak. Ndak ado doh manusia yang tidak punyo doso. Dulu, wakatu lahia ka ateh dunia, ado awak badoso? Nyolong lahia tu ado mambaok doso? Kini lah badoso? Ai, ambo kecekan, Bu, yo, badoso tu biaso tu nyo, awak di urang biaso jo badosonyo. Salah biaso. Awak salah, awak urang. Nan indak buliah tu manga ko? Nan indak buliah tu mambaok doso mati mah. Badoso buliah, pi jan dibaok mati. Jaleh dek mak tu, kalau ka mati, abihan doso lo. Kalau ado jo doso, baa tu ko, jan mati sakali. Oh, cari awak ni dia. Cubo cari ari mulai bini dia, baik, Bang. Indak tibo di finish lo. Yo, awak kaji, Bapak, walaupun kito halal bihalal tadi, kan lah babuka inti halal bihalal tu, bertemu urang nan lah barasiah jo urang nan barasiah. Tu isi halal bihalal tu, Bapak. Kini ado ka dibarasiahan ko diri. Siapapun kita, bagaimanapun kayo awak, bagaimanapun hebat ilmu awak, tapi namonyo manusia, sapandai-pandai tupai malompek tu sanak, namun sakali jatuah juo. Sarancak-rancak awak, saalim-alim awak, sasaliah-saliah awak, tetap awak punyo sini doso, di sinan doso, sabaiak-baiak urang berdoso. Kalau urang badoso, orang berdosa, yang paling baiknya adalah orang yang bertaubat. Astaghfirullahalazim, innallaha ghafurur. Kini di lagu urang barangkali, Bang. Astaghfirullah, astaghfirullah minal khataya. Dengan balagu tu ndak abih doso dia tu. Ini amak-amak, ibu-ibu muda, wirid Yasin kan itu gaya. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Pakai baju seragam. Kau salam, salam aja lagu-lagu, lagu-lagu, joget-joget, segala macam. Ndak pikir doso dia tu, Bu. Salah balagu. Balagu ndak salah dia, Bu. Lagu tu gunoe untuak mapa. Awak ko pakai jiwa seni, saudara, Bu. Dengan dilaguan tu, walaupun ndak caliak stek bana, apa ado, ndak ado teknyo, Bu. Salatullah salamullah tu lah pernah lagi, Bu, mancaliak tulisan di hati mana. Tapi lapa di, Bu, kan? Kenapa? Karena ado dilaguan di urang. Yasin kadang-kadang ndak baco Al-Quran, bisa apa dia, Pak? Kenapa? Ajo baco urang Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin sampai waladhdallin amin tu, ambo sendiri, Bu, alun pandai baco Quran, apa dia mau sabo dilaguan? Bismillahirrahmanirrahim. Kecil, Mak. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ndak ado caliak Quran gitu. Apa dah, Wak? Kenapa? Dek dilaguan. Di dengan balagu salatullah salamullah, dek balagu astagfirullahalazim tu abih doso? Ndak. Abih doso dek angko, abih doso tu bajanji jo Allah, ndak ka maulang lai. Pinyakik nan paliang gadang kalau ibu-ibu nan tadi bagunjiang. Kalau laki-laki kini ko main chip jo main porek, tu karajo. Ko mau je ko di sana. Nama hobi-hobi. Karajo maojeknyo chip lo nan dibali. Ndak sasuai. Apa, kan ko pandai lo, ko pandai main. Kapalo sekolah man ko kini gaji, ado gaji 8 juta, Pak. 10 juta tu sabulan, ndak dah. 10 juta sabulan. Lai. Ah, 10 juta sabulan. Kalau main chip, Pak, 2 jam sajo. Tanyolah, 2 jam 10 juta tu putuih main chip tu, Pak. Pian dong, Pak, satu. Ndak ado kan? Cubolah kato ndak bansaik, Pak. Cubolah di Kota Padang, salamo ko amak-amak, apak-apak iduik, alah ado tadanga urang nan kayo dek bampok. Si anu tu sajak pandai bampok, alah babini, lah duo bini kini, ado tu. Si anu tu cek lai dia, dek sajak bampok ko ndak, alah tigo toko pasaraya, ado tu. Bangkrut nagari, Pak. Alam takambang jadi guru, Bapak, jadi pangaja badan diri. Nan nampak dek awak salamo ko, urang pampok, hancur rumah tangganya. Urang pajudi, abih ekonominyo. Tapi baa ko generasi awak, nan mudo-mudo, lasuah bana dek. Itu yang lah jam 2 malam itu karajo itu. Ah, pasang. Ah, kau bali lo chip dia. Pitih dapek sahari bakuli 100, Pak. Kuli gaji 100 di Padang ko bara gaji kuli ko lah. 500. Antiang nai bu tu. 100 gajinyo, Pak, bakuli, batukang, kalau tukang 150, kuli 100. Ah, chip dibali 100 itu saminik abih tu. Ah, yo paja nak bakap. Apo namo dalam ko ado isi ko, Mak? Ah, dalam ko namo ko, Bu? Yo, utak, utak namo tu. Ah, itu ni ndak dipaguno ni paja tu. Ko dipaguno ni utak, eh, Pak, ndak main forex ado, Pak. Ndak main chip tu ado, Pak. Ndak, ko lah tuo. Lah bakacomato model amak lai. Diangkek kacomato itu. La ilaha illallah. Lah 60 umua ko gaek, jan itu jo dicaliak lai. Lasuah tangko je. Ado alasan nan cana, Pak. Alasannyo model ko, ah. Cubolah dek Tuanku, sudah magarik tu ka manga awak lai. Ka manga lai. Awak lah tuo je. Ka manga awak, anduang Tuanku lah tuo lo je. Jadi samo tuo kaduo ka manga sudah magarik. Indak tantu dek ambo itu, itu alasannyo. Ka manga kami sudah magarik tu ko. Itu je ndak. Kalau sabananyo sudah magarik tu, Pak, paliang rancak tu manunggu waktu Isya di musala atau di masajik. Pak, iyo, Pak, sudah mandi jam 6 tu, jam 6 saparapek, surau. Ibu surau, salat sunat. Sudah tu, Tuanku, sudah Isya, kok ka basalawat, kok ka baco Quran, kok ka mota, eh. Bialah di surau ko berlapau. Kalau di surau ko, ambo yakin, otak awak ndak mungkin dah salah dah, Pak. Mungkin otak awak dah elok-elok sinyo. Kok indak, sudah, nyo lai sumbayang lo. Ah, pai ka lapau, ah, bagi kartu lai. Ah, lah. Mato lah ndak nampak dah. Ah, teh talua, teh talua ampek lah. Teh talua lo diminta lah tuo. Ko darah lah 180 teh talua lo minum, eh. Ah, kalau ambo ndak baa minum teh talua. Ambo masih mudo, eh. Paja tuo. Ambo ndak malarang doh. Cuma, alah tu lah rancak. Pikia-pikialah. Kok tibo nan mananam mancabuik, mambubuik nan mananam, kok tibo nan mampunyo manjapuik. Pulang kampuang namonyo ka akhirat, ndak bisa minta ancik saminik, Pak. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, kato Allah. Apabilo tibo wakatu mati kamu, sadatiak ndak bisa minta lambek. Mambana Tuhan, laki gayo haji, ndak bisa. Ambo ka baminantu, ya Allah. Gayo haji kok ka mati, mati. Ndak bisa. Barangkat tibo malaikat mauik, ndak ado toleransi, bawa je malaikat, ndak ado, ndak ado. Aku jo sampai suko jo awak masuk kue koto je malaikat kan. Yo tibo malaikat di rumah ambo, kiro malaikat ko koto lo suku eh. Sapa sukuan awak jo Tuanku mah, iyolah, bilo, ah, dia lah minggu katibo dia baliak. Ndak bisa. Basukuan kan ado carito kasih ampun ndak ada. Nah, kok tibo iko, Bapak? A nan ka awak baok baru. Sumbayang awak, Tuanku, ambo alun bisa manjamin sumbayang awak salamo ko apo ditarimo dek Allah apo indak. Tadi amak-amak, apak-apak lah sumbayang Isya, lai tahu awak, lai ditarimo dek Tuhan sumbayang tadi apo indak, lai tahu awak? Tahu lah, Pak. Awak sadakah tadi ikhlas tadi tarimo dek Tuhan, ndak tahu awak lah. Puaso sabulan 29 hari kamarin awak puaso, antah lai ditarimo dek Allah, ndak tahu awak dari sana. Mamak lah tuo dah, ndak tahu tak, lah 80 tahun sumbayang ko, alun tahu awak sumbayang nan ma nan ditarimo dek Allah Taala. Alah tuo manga bakoa jo lai. Aduh. Kadang dicaliak inyo lai bantuak urang lo dah. Pas bantuak urang tu. Kadang lalu malam-malam jam 1 malam tu pulang mangaji. Caliak lah, lah putiah palo eh. Kapalo putiah di uban, ah, itu dipacik. Agak je pun ditembak dek patuih dek aku. Iyo pado batambah tu doso, Pak. Tapi baa magak nangko kami bicara bisa di surau dan di masjid, Pak. Kalau nampak di lapau tu, dah talok dek managah dah. Tu turun wae, "Pak, Pak, ko lah, lapau jo mamenjo lai." Dah talok dek managah. Tapi kok lai tibo di surau, pado ini mau sampai lah. Kok ka bagi ka berang lah jo ambo, abih ko ambo pulang lai, Pak. Sia nan tasingguang, beko pengurus jo, beko bapak ko bagi anak, bako nyo undang, eh. Kan kada, nan kanai deh. Tu lah bakunjiang tu aden tu mah, Pak, laporan ke. Nan bampok tu aden lo tu mah. Nan babingin tu aden lo tu. Nan indak lakah sapor batahun-tahun kan aden lo tu. Inyo jo kanai sadolah, eh. Ah, mudah-mudahan Bapak Ibu tidak seperti itu. Nah, jadi kini ko, ambo ninggakan tugas ka Bapak Ibu yang menghormati. Sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, ambo sarankan abihan doso dulu. Di Padang ko, alhamdulillah, ambo pun survei, Pak, doso tigo di Kalumbuak, Bapak Ibu. Ndak labiah, tigo buah dosonyo. Iyo, ancik lah dulu tu raso. Baru coba nak atur. Kini ko deh. Katigo lo dek ibu dek tu. Tau katibo lah baanyo ya. Nah, jadi, iko tugas beko, baliak beko di ambo ka Pariaman takana di ibu deh. Sakali ko sobok jo ambo batu lah, tu ko sobok dulu sudah mulai, atau mati ge pun sudah mulai. Oh, yo lah lamo lai kan. Oh, jawab ibu katibo sobok tu, tu sobok ambo katibo ya beko. Tahu indak lagi, kau bisuak beko. Kau dah ambo kudian, ibu dahulu. Dah ibu dahulu ambo kudian. Samo sajo tu. Lah, doso ada tiga. Yang pertama sekali, doso tubuah. Ngek-ngek, Bu, ya. Apo nan partamo? Doso. Namo doso tubuah tu pa date pa, siak date siak. Pa. Ciek tu ah. Nyo bara tadi? Nan kaduo doso nyawa. Namo doso nyawa ko sin bawasi, raya bawariak, si. Wo. Nan katigo dosa hati. Lai awak bahati. Oi, dunsanak, lai awak bahati. Nama dosa hati adalah mim dapan mo, nun date na, pa ya bawapiak, muna. Iko ko doso di dunia, Pak. Di urang siko. Kok di urang nan tuo, ampek, Pak. Siko mujua awak ko tigo je doso siko. Kalau bagian anu tu, Pak, jauah-jauah gitu, Pak. Dan sabananyo kampuang ado, hanyo ampek doso itu, Pak. Nan kaampek di siko ndak ado doh, kalau sampai nan tu doh ado. Nan kaampek tu doso sir ratibah rabbani, rahasio diri dengan Allah. Ado doso namo tu, za bawazin, da ya bawandiak, zin. Zindiak. Ndak ado siko, Pak. Ado siko urang lah jadi Tuhan, Pak, dah, Pak. Ah, tu mangko ndak ado. Kalau nan zindiak tu, Pak, inyo jadi Allah. Inyo ndak buliah sumbayang lai, sumbayang jo urang Kalumbuak tu alun kaji lai tu doh. Tu zindiak paja tu namo tu. Siko ado namo dia itu tu. Inyo ndak buliah sumbayang, baa ndak sumbayang dak? Sumbayang tu paja ketek, dan zaik, siko sumbayang. Sumbayang siko sabananyo. Ko paja ko zindiak, Pak, Ibu. Alhamdulillah, Kalumbuak ko ndak ado, Pak, Ibu. Yakin apo ndak ado? Nah, nan tigo tadi jo lah, Bu, bawa pulang di bulan tigo tu deh. Abihan ndak doso tu bawa pulang doh. Doso dibawa pulang. Pulang aja bawa doso tigo asoy. Nan partamo tadi adalah doso tu, namo doso tubuah tadi pa date pa, siak date siak, pa. Nan dikecekan pasik itu apa, Tuangku? Nan dikecekan dengan pasik adalah tau lai bakarajoan. Tu pasiak urang tu mah. Cubolah pareso, sumbayang tu basuruah tu batagah. Woi, dunsanak, sumbayang basuruah batagah. Sagalo urang nan indak sumbayang tu urang pasiak tu, Pak. Amak-amak, ibu-ibu nan mudo-mudo, suami ibu cenderung ndak mau sumbayang. Mulai beko kuncian pintu lai. Baa kau bakuncian kau pintu kau desi je. Udah ndak sumbayang, ndak bisa masuak. Kah, kucar, weh, leleh. Kan tak dengar, ini, Pak. Ah, minimal, sumbayang tiok ka masuak kamar. Baa sumbayang nan lidah, yo ndak sumbayang, ndak buliah doh, kau masuak biliak ko je. Aia kamih ini je kan. Bukan aia kamih, ko baguno nah mamak ko dek bapak. Kamih je akai je, tu mulai galak lah kau. Iyo, takok dek ku ye. Mana tak? cakok doh pulo tu, tu gaya, sunnah Rasulullah, Kamih je, Jumaik, misalnyo je, patang ka Jumaik, kunci pintu tu. Manga kunci pintu? Ndak bisa masuak doh, Da. Ah, masalah e? Uda ndak sumbayang, Uda pa date pa, siak date siak, pa. Kecek Nabi, lalok jo urang ndak sumbayang itu samo lalok dengan kambiang. Ah, iyo, iyo, iyo. Tu Nabi nan ngecek tu mah. Ambo dek urang Minang, kalau ambo sabuik tu, kareh bana ko. Aduh, sama ni sabuik, Pak. Abdul Somad tu nyo lah kiai internasional, awak tunggu pakai-pakai buruak eh. Sabuik dia tu diusia awak dah gaek ko, Pak. Wah, aku sakali ka pore kasa-kasa na aja kan. Ah, tapi Bapak Ibu, awak ndak dari sampai di Minangkabau ko, Bapak Ibu, rabau se nyampe. Lah ngarati sajo, eh, Bapak Ibu. Tapi kadang-kadang tu, las, lalu juga anak sayang tu. Awak laki awak ado sumbayang tu baranak je, awak tigo saminggu je. Tigo saminggu baranak. Ah, kan ado lah suah dek balaki jo urang lah sumbayang tu. Apak tu galak. Lah lamo apak tu ndak boleh tu, kalua galak ai sakali. Lah lamo ko galak tu masih bunyi tu. Alhamdulillah. Nah, ini hati-hati, Ibu. Awak sakali anak, kamanakan, adiak, masyarakat yang tidak sholat, itu namanya orang fasik. Orang fasik tidak akan dibongkar di neraka selama-lamanya, alias kekal salamo-lamonyo dalam narako jahanam. Jan bangga anak awak, anak awak kayo, anak awak polisi, anak awak tantara, anak awak hakim, anak awak lah jadi bupati, anak awak lah jadi gubernur, anak awak lah jadi urang kecek awak, pi ndak sumbayang, jan manjo lai, Bu. Jo ibu-ibu dipanjun dalam narako tu. Anak ndak sumbayang, awak nanti masuak narako. Sai lah. Ndak tahu mau nyampe nyo. Wah, masuak narako je tu, ndak bisa je. Mano mau masuak narako? Ambo mako ndak sumbayang, amak ambo ndak pernah manyuruah. Oh. Amak ambo sumbayang ka surau, ambo ndak ado disuruah doh. Amak ambo haji, ambo bajudi, nyo padia sajo nyo. Oh. Mama engkau tu amak ambo, Haji Sarinan tu nah. Nah, lah ka masuak ka sarugo, lah masuak ka sarugo, wak lepak boleh, Pak. Ah, dipanjun malaikat. Eh, amak namo sia, eh? Iya. Ko iyo anak amak ko? Iyo. Ndak ado amak suruah sumbayang? Indak. Ndak ado amak suruah puaso? Indak. Ndak ado amak suruah bazakaik? Indak. Ndak ado suruah inyo basadakah bagai? Indak. Ndak ado amak suruah masuak pesantren bagai? Ndak ado baaja mangaji bagai? Indak. Ah, kini karano amak tidak tanggung jawab kapado amanah, amak jo anak-anak amak masuak narako jahanam. Jan manjo lah awak, anak awak jadi polisi, telepon yuang. Ma waang, di ma awak, awak di asrama, ma alah sumbayang waang kalera. Awak kan jadi polisi, awak mulai gadang iduang awak. Jadi tantara, kalua PNS, awak lah manjo anak den, lah barasil. Lu barasil lah, Bu. Sabalum nyo karajokan disuruah Allah, sabalum nyo antikan nan dilarang oleh la ilaha. Lah diantian nan dilarang Allah di sana, lah dikarajoan nan disuruah Allah, tu baru lah barasil awak baanak. Ndak, target anak barasil bukan kayo, bukan jadi PNS, bukan jadi polisi, bukan jadi pengusaha. Target awak baranak tu manjadi anak yang, ah, tu baru. Ah, nah, kalau urang pasiak, nyo tahu lai bakarajoan indak. Salingkuah je lai, ko panyakik bagini ko. Nan mudo-mudo, pi nan mudo-mudo ndak baratibo salah. Nan tutuo je, bo. Tutuo ko salingkuah ajo takana deh. Ajan je ndak ajo laki tu. Dia kena mata-mata tau. Baru pai jo laki ka dia, jo lah, balik ka mata. Halo, assalamualaikum. La ilaha illallah. Di ma, Bang? Ko laki ka lapau, laki urang telepon, eh. Nak kamari, Bang, awak lah kangen, ah, muah. Pakai muah, eh. La ilaha illallah. Muah, muah duo kali, ah, muah, muah, muah. Ah, tu ditembak lo, dek patuih baja tu, dek anu. Ah, itu awak tahu tu nyo dilarang oleh Allah. Tapi baa lai pulo suah. Iyolah suah bakecek Rhoma Irama, kenapa, eh, kenapa yang enak-enak itu haram? Baa kok nan lamak-lamak tu haram? Karena itu semua perangkap setan. Itu perangkap setan, Pak, terjebak kita. maka pastikan ini tidak kita kerjakan. Yang kaduo, doso nyawa. Doso nyawa tadi sin bawasi, ra ya bawariak, si. Dak sirik doh, siriak. Sirik tu bahaso Indonesia, dek, bahaso Piaman. Itu tuka sirik. Jadi, ra ya bawariak tu siriak, eh. Kok ra ya bawarik, itu sirik, eh. Ah, yang katokan siriak itu apa, Tuanku? Nah, dikatokan siriak tu, Pak, ado pulo taraso dinyo di dunia ko nan bakuaso lain dari Allah. Zaman dulu, baru sajo sakik baru, Pak, ajo dikajo urang. Kini lah timbul lah, mulai abih lah, ado bana ajo. Baa ndak dikajo urang dek Tuanku, mandanyuik di apo kaki Tuanku, mambaleh ka kapalo, manggarik di bawah pusek. Di bawah pusek, manggarik apo, manggarik. Ya, ndak salamaik lah. Ah, baliak ka dukun. Dikajo urang di dukun tu pakai aia putiah, pakai layang limau. Di layang limau tu baputa dalam aia. Cubo ndak pakai aia, layang limau maniang tu je tu. Eh, buek aia di pinggan putiah ado yang, ah, baputa limau tu. Ayo gak barek, layang je, gak taba yang mamanam. Ah, mamanam, ah. Ayo gak barek kan. Ah, kajak limau dulu. Itu zaman dulu memang ya. Alhamdulillah kini lah pai habis. Kok kadai takato lo nak jua bali kecek nyo kadai tu dinaiak urang bagai. Kok sakik, kanai pantang hantu, pantang setan, sagalo macam. Alhamdulillah di masyarakat kini lah agak habis. Itu basuo panyakik model tu bilo baubek ka dukun, Pak. Kalau baubek ka dokter spesialis, ndak ado tantang cak lah, ndak ado ini kanai urang. Nah, kanai urang, eh. Nan bisa manyakikkan, nan bisa manyanangkan hanyo Allah. Selain di Allah, ndak bisa cik Allah, eh, Pak. Tak ada yang berkudrat, tidak ada yang berada, tidak ada yang berkuasa, tidak ada yang berbuat kecuali hanyo la ilaha. Buangkan itu. Nan terakhir, doso hati. Doso hati takana lewat tadi. Min dapanmu, nun datena, pa ya bawapiak, muna. Nan dikacikan munapiak ko apo, Tuanku? Iyo di muncuang indak di ati. Ai, indak ado kau je. Siap tu mangajun. Andai ambo tu, Pak. Baik, indak ado kau je, ikan ini sanua je. Itu dia kecil, dia terang aja, Pak. Ah, malu. Wah, kalau aku tunjuk, Pak. Baik, indak ado. Ini lelah lo. Ayo tu, Mak, takana ado mayo dulu-dulu. Kini dak ado model tu lai. Lah, doso terakhir, Bapak Ibu, waktu yang memisahkan kita. Apa itu doso hati? Nah, dikecek doso hati tadi lah muna. Nah, dikecek munapiak, iyo di muluik indak. Papek di lua gancuang. Musang e babulu ayam. Kecek awak kok iyo musang, kecek awak kok iyo ayam. Samo-samo ayam, kiro musang kiro, Pak. Iko munafik urang apa? Ndak benar. Kalau basobok jo awak sabana lunak gigi pado lidah, eh, Pak. Oh, adinda, ba adinda ge, Pak. Dinda, ba dinda lai sehat jo. Alhamdulillah, Bang. Adiak anak-anak ge baa nyo ka bae kini. Yo, nah sanang parasaan awak dangan kato-kato itu. Tu di muko awak tu nyo, Pak. Mulai bapisah jo awak, liek ado jo aib awak lai, liek ado jo salah awak lai, liek ado jo nan balubang jo awak dicuki tu lah. Tu urang munafik, Pak. Kalau urang kafir, jelas kafir. Tapi kalau urang munafik, ko, Pak, iyo di muko, indak di balakang. Awak sering dikicuah, Pak. Orang munafik, orang yang paling berbahaya. Kadang-kadang sakalumbuak ko kampuang jo awak. Kadang-kadang sapasukuan jo awak. Kadang-kadang badunsanak jo awak, kadang-kadang. Samo-samo Koto, Tanjuang, Piliang lo suku e. Kadang-kadang bapambayang jo awak. Bini e jo gadih jo bini awak, ah, dicuki jo awak tu. Nyo urang piak ko tigo lah, namonyo nan partamo pangicuah, panduto, ayatul munafiqina salasatin. Nan kaduo mangecek, bohong. Nan katigo, dipicayo nyo berkhianat. Hati-hati dunsanak yang hadir. Orang munafik orang yang paling berbahaya. Kalau bisa, urang munafik ko dianggang-anggang baro nyo, yo Islam lo, kan, yo, urang piyo. Samo ka masajik, ka surau lo samo awak, eh. Samo pai baralek lo samo awak. Sato jo julo lo, eh. Sato jo julo samo awak, eh. Tapi sajak manimo nyo ndak tibo-tibo lai lah. Kaji lo ka lapiak dah. Ba kau nak ka surau lai, den sato jo julo laki manimo lah, manimo den nanti lai. Laki manimo jo julo, baa lo caro. Kalau ka cadiak di pauik ajo tu. Nah, jan. Lah, hati-hati. Tiga dosa ini membuat manusia kekal dalam neraka. Hasil halal bihalal, kito tinggalkan pasiak, kito tinggalkan munafik, kito tinggalkan sirik. Barasiah kito, silakan. Innalillahi wa inna ilaihi. Panjang stasiun di Pariaman. Tarantang kawek ampek alai. Buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sedang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang talantuang ka naiak dunsanak ambo, tasingguang baturun amai-amai, amak-amak, ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo lai bakamaohan awak sadonyo dunsanak. Assalamualaikum warahmatullahi.